Það er svo mismunandi hvað hreyfir við okkur í lífinu. Sumir eru einfaldlega ástfangnir af lífinu sjálfu. Sífellt að rækta andan, líkamann og samskipti við aðra. Svo eru aðrir sem elska lífið alveg jafn mikið. Bara öðruvísi. Lifa hraðar og eru stöður í leita spennu og keppni og átökum. Töffararnir sem að ekkert bítur á. Kannski skiptir ekki máli hvað það sem höfðar til okkar. Og takmarkið að skemmta sér. Njóta lífsins.